picciriddi. A tia, Nico! Oh Faustu meu! Dimmi tutto! Senti, pinsava, ma ti la colli di fari una rimpatriata cu tutti chiddi dâ vecchia compagnia? Bellissima idea, cumpà! Senti, a cu ci putissimu diri? A Enza Pisciricchiotta, a Ninu Cacalaccitta, Ciccu, Cenzu e Manichi Ciaschi! O zi Nanè Bacarasciu me, a Luigi S'un ci veni sa cancia e a Tommasu Nascatisa! Marò, avissi u desideriu di vidiri a Giovanna Maniscalco, t'arricordi? E cu è? O stai Giovanna Candeggina, a soru di Ginu Mocio e Neddu Scupitta! Ah, patri mia, i figghi di Bastianu Aspiramuddrichi, perciò! Falli veniri tutti chi ci damu una pulizzata a casa! Mi fai moriri, cumpà! Senti, e poi ci dicemu a Michele Trubere e Danielino Liccamolpo! E ci putissimu diri puru ad Angelina Faccinaddina e a Micheli Cacaoma! E poi ci dicemu a Ninu Scontrino, Totò Assegnu Bianco e Iachino Postepay, il leggendario trio della contabilità! E poi ci dicemu a Calogero Scacciaseppichinatiche! A Pettu Perini Minchia! I rufiati Peppe Controcorrente e Sparino Controcorrente! E poi ni staviamu scuiddannu a Pasquale Maresciallo! No, no, Moise! Comu Moise? Pasquali Moise! Bedda matri addulurata, 'un ni sapia nenti, comu Moise? No, chi Moise Moise! 'Un ci dicinu cchiù Pasquali Maresciallu, ci dicinu Pasquali Moise. E picchì? E picchì stava muntannu a lampadina e si sdirrupau di scali, nu modu chi si sdirrupau, pigghia e sbattiu a testa e ora parla sulu cu codici Moise. Ah, pi chissu l'atra vota chi eu ci chiamai sintia tu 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 chi mi paria segreteria, a mentri era iddu chi tu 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 cu codici Moise. Se! Ma invece dimmi una cosa, ddu rancuinnutu di so fiate, Michelinu Truffaidinu. Ah, chiddru. Peggiu di so fiate è misu, cumpà. Comu e picchì? Picchì chiddu stava circannu di muntari a lampadina chi so fiatu 'un sa fira a muntari. Truppicau da scala, pigghia sbattiu a testa puru iddu e ora è na no lettu, 'un si pò moviri. Ma sti lampadini veramenti pericolosi addivintaru, cumpà. Ma io avi anni cu sacciu. Infatti in casa mia sulu cannili uso, ca ai cristiani ci pari ca addivintai cartomante. T'ha figurari chi l'atra sira si presentaru dui vicchiareddi, iddu ciuncu e idda orfa, e m'addumannaru: "Ma pi 50 euro ni leggi carte?" Ci dissi: "Mizzica, ci metti autri 20 euro, ti fazzu a spisa, ti eccu a munnizza e ci fazzu fari puru a passiatedda o cani." Minchia, ccà ci putemu rapiri un business allura, cumpà! Ccà ci voli insegna! E Romeo Cartomanzia! Ti liggemu u futuro e a pensioni ti futtemu puru! Ricchi semu, cumpà! Amunì, Anna fici u cafè, ciao! Ciao, Vitali! Ciao, Faustu meu, ciao, ciao, ciao! Ciao, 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 ciao!